Sound check. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kambe da pu ning kekatamung pasariling kapagnasan kaniting misa, daraun ta la naman pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Lorna Gomez and family, Jose Pepe Hison, Ferdinand and Myrna Lising, Joe and Rose Tolentino and family. Kapasalamatan da naman ding magmasusi king aldo dang kebaitan, Annalisa Muldong, Gertrudes Mendoza, Riven Galang. Special intention, Dids and Lita David and family, Maria Lorena Pamintuan, Rita Estoya, Villamor and Rosalina Tolentino and family. Para king malalagwang kapaldanan da ri Elmi Ronquillo, Monsignor Aquilino Ordonez, Angelina Lising, Angel Fajardo, Maria Teresa Sampang, Belia Trinidad, Joy Manalo, Bianca Marie Santiago, Remedy Mateo, at Ricardo Gomez. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Elvira, Charles, Macario, Alfredo Senior, Ligaya, Carlos, Roy, Crisostomo, Dominga, Mirna, Gabi, Mayolina, Michelle Angela, Rosenda, Pablo, Maximino, Jesus, Pope Benedict XVI, at ing maldang kaladua king purgatorio. Mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabi ya kekayu. Mayap a abak pu kekongan. Kapatad, sisian ta la ring kekatang kasalanan, ba tang mangaintulid magmasusi kareting banal a misteryo. Ikang papakit lunus karetang ala nang bitasang alapitan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang mituru king luguran mi ya ing Dios, migit king sablang nanu, at ing kalupa ming tau, anting sarili mi, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang mengaring uran king malanging gabun, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpang mapamakalulu, katmuan mu ring pusu mi king lugud mu, at papanatilian mu keng tapat king mayap nang balitang Kristo. Ipagkalub mu sa kekaming grasyang talakad babo ning makatau ming kaynan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning propeta Hosea. Nganang mekisabing mayap Hosea king Israel, mibalik na kayu at sabian ye king Ginu iting panalangin. Patawaran mu sana ing sabla ming kasalanan. Tanggapan mu sana ing panalangin mi, at samban da ka antimo ing pengaku mi. E na ke bitasang aligtas ning Asiria, at e ra ke adepensa ding kabayung panggera. Kapilan man, e mi na sabian pa karing idolu, ikayu ding kekaming Dios. O Ginu, ika ing papakit lunus kareting ala nang bitasang alapitan. Nganang sasabi ning Ginu, ibalik ku la kaku ring taung kakung memalen. Luguran ku la king mabilug kung pusu, uling e na ku mua karela. Kareng memalen ning Israel, mengari kung uran king malanging gabun. Mamulaklak anti ring sampaga, maging matatag la yamut anti ring tanaman ning Lebanon. Manyanga la at lumabung, at maging malagu la anti ring tanaman a olibo. Maging mabanglu la anti ring tanaman a sedro ning Lebanon. Misan pa, mibie-bie la lalam ning kakung lingap. Mananaman lang binutil, at maging mabunga lang kalupa da ring mulahan ubas. Mibantug la anti ing alak ning Lebanon. E na na kailangan ning Israel ding idolo. Pakibatan ku la ring manalangin da at ingatan ku la. Mangari kung tanaman a malintindian da ring biasa ing misulat keting libru, at isikap da karing pusu ra. Matulid la ring paralan ning Ginu, at ding matulid a tau, tukyan da la king pamibie-bie ra. Dapot, mitakid la at misakab kareti ding makasalanan. Amanu ning Ginu. Aku ing Ginu a kekang Dios, pakiramdaman mu ing siwala ku. Aku ing Ginu a kekang Dios, pakiramdaman mu ing siwala ku. Ing metung a siwalang e ku sadyang daramdaman, ngana kanakung mengamanu. Aku ing milako king pupusanan mung mabayat. Kildas ku la ding lariu a kekang pupusanan. Aku ing Ginu a kekang Dios, pakiramdaman mu ing siwala. King oras ning kagutgutan, kaku minaus ka at linigtas da ka. Makasalikud ku king duldul kanitang pekibatan da ka, at panyubukan da ka inyang atyu ka karing batis ning Meriba. Makiramdam ka, balen ku, kening kakung babala, O Israel, sana kaku makiramdam ka. Aku ing Ginu a kekang Dios, pakiramdaman mu ing siwala ku. E ka mikakaliwang Dios subali kanaku. E me sasamban ing dios-diosan da ring dayuan a tau. Aku ing Ginung kekang Dios, a midala keti ibat Ehipto. Aku ing Ginu Sana ing balen ku, makiramdam ya kanaku. Sana ing Israel, mamintu ya kaku. Dapot ing Israel, pakanan ke king masanting diling trigu, at pakabsian ke king pulut kanilan. Ding amanu mu, O Ginu, espiritu la at bie, atilu keka ring amanung babie-bie alang angga. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang Mateo. Ligaya keka. King panaun a ita, ing metung a talaturu ning kasulatan, linapit ya kang Jesus at kitnan ne, "Sanu ing maragul diling kautusan?" Mekibat i Jesus, "Iti ya ing maragul diling kautusan: Makiramdam ka, Israel, ing Ginung kekatamung Dios, ya mung bukud Ginu. Luguran me ing Ginung kekang Dios king mabilug mung pusu, at king mabilug mung kaladua, at king mabilug mung kaisipan, at king mabilug mung sikanan. Ini ing kadua: Luguran me ing kalupa mung tau, antimo ing kekang sarili. Alang aliwang kautusan a maigit pa kareti." Ngana ning talaturu ning kautusan, "Tinud ka, Maestro, tutu ing sinabi mu. Metung ya mu ing Dios at ala nang aliwa pa subali mu king Dios. At ing lulugud king Dios king mabilug nang pusu, mabilug nang pamisip, mabilug nang sikanan, at ing lulugud king kalupa nang tau antimo ing lugud na king sarili na, maigit yang maulaga kesa ketang sablang ain a durulukan at aliwa pang ain." Apansinan nang Jesus king biasa yang makibat iting lalaki, inya sinabi na, "E ka marayu king kayarian ning Dios." At kaybat na nita, ala nang mengangas pang mangutang kang Jesus. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kaniting aldo king kekatang ebanghelyo, dimdam taya ing ausan dang The Great Shema. Actually, ining Great Shemang aiti, kilala re ring Hudyo, uling para karela, balamu apin ining panatang makabayan da. Every Jewish citizens, siguradung kakilala de, not only by head, but even also by heart, uling obligadu kada metung karela na tatandanan de at kakilala de ining Great Shemang aiti. At nanu yang palub kening Great Shema, a atyu king kekatang ebanghelyo, na paniwalan da naman reng mismung Hudyo. Iti alang aliwa nung ali reng aduang maragul a kautusan. Ing mumuna, apin ing pamaglugud a ganap king Apung Ginu, king kabilugan tamung pangatau. At ing kakadua naman, apin ing pamaglugud tamu kareng kalupa tamung tau. Pero balu yu pu, kening Great Shema a iti nung lalu ne pu, there is a key, ating susi kareni, bang kanita atukyan tala at arapat la ing pamaglugud king Apung Ginu, ampo ping pamaglugud king kaparang tau. Iti alang aliwa nung ali ing atyu ketang umpisa na ning mismung Great Shema. Nganang sasabi, "Hear, O Israel, hear, O Israel." Makiramdam ka, Israel. Pakiramdaman mu. At ining susi bang kanita aluguran taya ing Apung Ginu, ampong aluguran taya ing kalupa tamung tau. Before we love, we need to listen. Because without listening and hearing, you cannot love somebody. E me aluguran ing metung a tau, anggat e ka mabiasang makiramdam at e me pakiramdaman, uling nung kabud ka mu magsalita nang magsalita, nung kabud ka mu tutuki nang tutuki, at e ka makiramdam, siguradung e mu atukyan ing pagawa na keka. Balu yu pu, king palage ku, ini mu rin ing problema nung bakit ikatamung tau, asna katamung kasakit tutuki king batas. Bakit? Because we never listen. We never listen. Uling nung lawan yu pu, ing amanung pamanuki o ing pamanupad, ing obedience, ibat ya naman kaniting amanu. Uling nung lawen ye ing root word na ning obedience, ob ampo pang audire, ing buri nang sabian ing pamanupad, pamakiramdam. Uling ob audire, ing buri nang sabian, to listen. Therefore, if you obey, ing buri nang sabian, makiramdam kang masalese. Uling nung e ka makiramdam, you would never obey, you would never love, and you would never follow itang mismung parapat na keka ning Apung Ginu. Kaluguran kung kapatad, kaniting aldo, ining panagkat na kekatamu ning Ginu tamung Jesucristo. Learn to listen. Tuknang ko pa pung dadada nang dadada nang dadada. Tuknang ta pa pung masyadung itamu ing laging balamu ustu, magpresyum na balu tamu ngan ing e gana-gana, isipan tamu na itamu lagi ing atyu king mismung puntu, mabiasa tamung pakiramdaman la reng aliwang tau. Uling pota mebiasa tamung mekiramdam karela, balu tamu nung nanung panibatan na ning problema, at balu tamu nung nanung kailangan da, at potang abalu tamu nung nanung kailangan da, then there we could respond properly, adequately, at itang mismung ustu a kailangan na ning kapatad tamung mangailangan. At tatandanan ku pin pu, king marriage counseling, anyang magaral ke pa pu king CEFAM, kening Ateneo, atin lang sabian rening marriage counselors nung bakit reng minsan aduang miasawa, lagi lang mipapate. Bakit lang mipapate? Uling e la biasang makiramdam. At nya nanu ing ating metung a proseso minsan a gagawan da para salese la rin e. Apin ing mipag-echo lang bagya-bagya nung nanu ing buri nang sabian ning metung a tau. Lukluk ya pa ing metung, at kaybat ing metung magsalita ning magsalita. Bali pu, potang pekiramdaman na ning metung, nanung sabian na, simple ya pala ing problema, kalati na pala, pwede ne man palang solusyunan. O nung alang mekiramdam, salese, e salese, nung alang makiramdam karening aduang tau a mikakalugud. Kaluguran kung kapatad, tandanan yu pu iti, it is a prerequisite. If you wanted to love, you need first to listen. O ingkutan ku pu kekayu, makiramdam kayu? Makiramdam kayu? Opu, nga yu. Pero ini mu ing gagamitan yu, lumwal ya naman keta. Kekatamu pung Kapampangan kasing pamakiramdam, malalam ya. E ya mu lungub keni, e ya lungub keta. Ing kekatamu pung Kapampangan, ing pamakiramdam keni ya, lungub ya keni. Uling potang ining mekiramdam at aliwa mu ing balugbug, mabiasa yang manupaya, mabiasa yang lugud, mabiasa yang mamatawad, at mabiasa yang tuki king anyawaran na ning batas. Itang ating pakiramdam, makiramdam ya. Talakad ta pu. Kareng balang kayadwanan ning pakibat tamu, Ginu, pakiramdaman mu ing aklis mi. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis mi. Mabibaba tayu at maganaka ing lugud. E ya mapangalalu o makasarili o mapagmatas. Ding obispo at ding pari, apalaganap de sana king mabilug a yatu ing Santa Iglesia. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis mi. Ing lugud e ya magaspang a ugali, e maimut, e masungit. Ding atyu king kapamahalan, kapilan man sana e ra totonggen ing karelang sarili bilang mayupayang ginu, nune anting mapakumbabang talasuyu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis mi. Ing lugud e ya tutula king e mayap a dapat, nune tutula ya king katutuan. Ding miasawa, galangan de sa at luguran ing metung at metung. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis mi. Ing lugud e ya talakasawa, ing sablang paniwalan na e milalako kapanayan, at pibabatan na ing sabla. Itamu ngan sana, atuklasan tala ring mayap dang ugali ring kekatang kaparang tau. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis mi. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O mayupayang Ibpa, ala kang patugut makiramdam king aklis at ing kayadwanan da ring balang metung kekami. Ipanigapu mi keka, saupan mong mitingid ring kekaming pusu king kekang mismung amanu. Ban king kekaming pamakiramdam, mabiasa kaming lugud keka at kareng kapara ming tau. Iti aduan mi kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kanaku at reng kekayung daun maging katanggap-tanggap la arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. O Ibpa ming miglalang, panuanan mu reting ain a sidya mi, gawan mung karapat-dapat a daun keka at manatiling sibul ning kaligtasan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Balang banua babie me kekami iting masayang panaun, a nung nu mi pagsadyan ing pamagmasusi king pamailasa, kamatayan at pamanyubli nang mebie, kambe ring mibayung pusu at kaisipan. Ibpa, ipagkalub me kekami ing espiritu ning malugud a kagalangan keka, at ning kusang lub a pamanyuyu kareng kapara ming tau. Kabang gaganakan mi la ring maulang mipalyari a minye bayung bie kekami, kapamilatan nang Kristo, migaganap kilub mi ing larawan ning kekang Anak. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngaming sasabi. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne kareng keyang disipulos at ngana, kuanan ye iti kongan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne ing kalis kareng keyang disipulos at ngana, kuanan ye iti kongan at minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para kareng sabla, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose a keyang esposo, ring apostol at ding sablang banal, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Ngeni king mitmung kapanaligan at lugud, maus ta king Ibpa kareng amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kasalanan mi, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimu. Ipakit ta ngening pamisan metung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan, kapayapan, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo i Kristo, ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la reng mayaus king apunan na ning Kordero. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, katmuan mu kami king sikanan ning kekang lugud. Kabang makiagum kami kaniting Eukaristia, abalu mi sanang lubus ing pangakabus a tinggap mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kaybat na pu ning misa ring pabendisyun, lumapit la pu king santuaryu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Bendisyunan na ko ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Ing misa midaun ne, ume tamu king lugud nang Kristo.